Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. She's crazy like a fool. Ngunyan pong aldaw na Huwebes. Petsa 26 na po kan bulan na Enero 2023. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduang distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngaran ni Kuya Nems, diyan tabi sa kontrol. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. She's crazy like a fool. Kasabay niya ito sa paghatod kan programang ini sa tuya pong pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginoon po kan Samuyan Chief Operations Officer Justin J. Bulaños. Yaor man dyan si Kuya Mundaen, Pading Tuts Disulu, Councilor Ian Buena kan Kamalig, former Councilor Dante Magallanes kan Daragalbay. She's crazy about her daddy. Siyempre po si Kuya Willie Esplana, pati naman si Jos Barcelon. Her daddy. Ang samuya pong mga muses, sinda Ate Erika saka Ate Hazel. Kami po gabos nagpapaabot kan samuyang pangungumusta siring man paglaom. Nakamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini 10 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Best regards kay Kuya King, the weatherman Reginaldo. Dyan tabi sa Bangkiruhan. How are you, Kuya King? Maray na hapon sa mga parantabay niya to dyan sa islang munisipyo kan Rapu-Rapu Albay. Naku po, masarong bulan na pala na medyo talagang nadidipisilan sa tuyang mga katoto.
ang satuyang mga katudi dyan tabi sa Rapu-Rapu Albay huli ka na padagos na maraot na panahon Ay bote, na nagdadara po ka na ining anong ngaran kay niyo? Gale warning. waring natutuwa habang nagdiriwang, tungga ka ng tungga. O ano daw kung totoo ini yung istorya Kuya Nems na igwa na databi kipigtitingi-tingi na gin. Malasing ang ating kaluluwa, o ang alak pala tanging pampasigla sa pusong Garugayod suka. inapagsinta. Naka-sachet. Naka-sachet na databi ang gin mo niyan. Totoo daw yun eh. Maray na po naman po dyan sa munisipyo Kanman ito. Ang alak ay laging panglunas sa pighating labis nating Maray na hapon tabi sa imo, Barangay Captain sa Erwin Astanyo. alak. Dyan tabi sa Barangay Malubago, Manito Albay. Mundong hirap, mag-inuman kita sa gitna ng saya, hanggang sa malasing ang ating kaluluwa. O ano tabi, Kap Erwin? Ano pang pigalat mo, piyesta? Sa pusong Tagay na! sa tapat na pagsinta. Maray na hapon man palan kay Barangay Captain Oy, guwa man ng gad! Pinailing sa kuya ni Kuya Names so retrato kan tingi-tinging hinibra. Gitna Tira mo danlaw ka na no? hanggang sa malasing. Barangay Captain Nelson Baldano. Dyan sa Manumbalay, maray na hapon tabi sa Indo dyan. Tanging pampasigla sa pusong Digdi po sa syudad ng Legazpi, maray na hapon man po sa Indo. Dyan sa Daraga, siring man sa Kamalig. Sana po nasa maray na kamugtakan tayo. Medyo malipot-lipot ko niyan kasi nagbuhos na naman yung makusog na uran. Huna ako kung duro-diritso na itong maray na panahon, bata naglaba, kadakol akong piglabahan kasubago. Papaguna ako kung pwede na talaga, pwede na maglaba. Imagine mo, nakulo ng sulinabahan ko. Anom na brief. Yung mga taga First District po dyan sa Santo Domingo, dyan po sa Saradres, Fidel Sortida, dyan sa Santa Misericordia, sa San Fernando, Salvacion, San Roque, pasiring na duman sa May Buhatan. Good afternoon. Dyan po sa Makakay, sa San Pedro. Maray na hapon dyan San Pedro kay Chadita Sumanga, dyan kay Lisa Matias, Glor Birango, dyan kay Kapitana sa Pili, Kapitana Banyares, kay Kapitan Jun Buaraw, dyan tabi sa Namanday. Magayuno na dyan sa Namanday. Dahil po may White Beach dyan. At saka may magayon dyan na pag-snorkelan. Yung snorkeling area magayuno. Good afternoon dyan sa Malilipot, sa Tabaco City. Dyan sa San Antonio. Kasiring na duman sa may party ka na Sabloyon area. Dyan sa Buwa, maray na hapon. Dyan po sa Malinaw. And Tiwi. Third District, good afternoon. Dyan po sa Humiliar. Dyan sa Piuderan, kulibat ko pala na nood mapasiring kita dyan sa may Flores, Cuyaw-Yaw area. Dyan po sa munisipyo kan Piuderan. May bibisitaon kita dyan sarong plantation. Yugun mo, natang ito nakabot ka na dyan sa Piuderan. Dating trabaho ta po ini na mag-identify ng mga potential destinations under the agrotourism concept.
Ngaro nga yung mga balika na sa probinsya. Haloy na. So, dyan naman po sa Gidubatan, dyan sa may parte kan Mayun Unit, dyan po sa Masarawag. Maray na hapon tabi sa Indo dyan sa Dunya Tumasa. Saan ito dyan sa may Darakulao na paniki? Masarawag, Umulad, Bukad. Diyan databi yan na sabi, yan bareta dyan to, pinagbabaradil databi dyan ang mga paniki. Ipinagpapabakal, 25 pesos ang kilo. Dahil po nindo, dahil ano ta, yan po ang paniki, igwa po yan ni na espesipikong papel. Espesipikong papel, tangani pong mabalanse an sa tuya pong forest environment. Ligaw City, good afternoon. Diyan po sa Tuburan, sa mga parantabay niya, to mga barangay health workers, mga mahihigos. Oy, salamat pala sa Indo, sa padagos panindong pagtaon ng serbisyo medikal. Tanganing dire-diretso na po na maigpawan niya to ining problema na daradara kan COVID-19 pandemic. Thank you very very much po sa inyo. Yan man po sa Paulog, good afternoon. Mga BHW sa Paulog and Layon. Sa Uwas, good afternoon. And of course, yan sa Pulangi and Libon. Good afternoon kay Atening Santayana Palacios. Mga nasarotabi Atening, mabisita lamang kita dyan sa opisina mo. Of course, sa opisina ni Mayor Nonoy Cap Salceda. Naguro iristoryahan lamang kita. At sabi da, masira mo da dyan itong anong pansit nga nito dyan sa Pulangi na masira mo? Te asusta porque en el fondo te gusta. Con todas esas fantasías que a ninguna contarías. Yung mga nasa Facebook, En esta cama DCGB News Online, maray na hapon po sa Indo. Magandang hapon, good afternoon, buenas tardes. lo único que te pido es que Yung mga parantabay niya to dyan sa Ukraine. Ikaw ka na yung parantabay sa Ukraine. caricias con ganas y sin prisa. Que me des, que me des, que me des. Makairak man ang mga Ukrainians ngunyan ano? Iuro-aron sa kan Rusya. Pero yan talaga pala ng istorya kan Kuya Nems. Diyan sa lugar na yan, talagang sigaan na kan panahon pa, medieval times, sige na da talaga ang durulak dyan. Sige na ang durulak dyan. Ang pigdudurulakan pa lang dyan talaga, daga. Los dos volando. Kaya dahil sa kadurulak ninda dyan, tungkol sa daga, fertile na maray ang daga dyan. Tocas mi pelo Siyempre sa mga pigtataralbong dyan ng mga biktima kan gira, en el suelo. nagiging pataba. Hoy, pasintabis na nagka-mimirindal mo niyan. Una locura y haces que se suba la calentura y no se me pasa. Sube y sube. Paano ko daw sasabihin ini na, Kuya Nem, siguro hanggang Sabado na lang ako digdi. Cuando Sa 2D sa GB, may bago kitang trabaho. llega May bago kitang trabaho and may masalida digdi. Dahil ko sabihin kung si Isay, pero matibay. Matibay. Kaya sa mga parantabay niya to, y no se anong yan, penultimate ba? sube Ambot sabihin ka, penultimate broadcast. Bago ang last broadcast ko sa Sabado. lejos de So thank you very much po sa mga nagsuporta sa programang ini. Pirang taon na ba ako digdi sa sa 2D sa GB? Garo mga Conga, no, you can't control. garo maabot naman gayud na 42 anyos. Andi si GB baga, si Sinta na garo si 62. Si 64 64 ade.
O kung 42 anyos na ako digdi, Pero, kaso naman ako nagkuhan digdi, nagtukaw digdi sa programang ini. Getting stronger, don't Garon mga tulong taon naman gayon. O dahil first term na nga na ako, dati na ako nag-broadcast digdi, tulong taon ang dati ito. Mga 5 na gayon, 5 taon. Tama naman yan. Kuan kaya may bago kitang anong ngaran kay ni responsibilidad na tinao na madidipisilan ako maski duang aldaw sa na po ang programa ko sa DCGB. Madidipisilan man girare ako yan names magdigdi. Abo ko man na pirmi kitang absent. Duang aldaw na sa nangani, pirmi pang absent. Kaya nga ni sa aga, pasiri ako dyan sa Piuduran, tamay bibisitaon kita dyan na sarong lugar. Ito nga ning Flores sa Cuyao area. Tamay potensyal na proyektong pwedeng gibuhon dyan. Actually, yan ang trabaho ko dyan sa opisina ni Kong Joey. Yung sa linya kan agritourism as well as environment. And very demanding po ngunya ng mga panahon. Lalong-lalo na nangangaay po talaga kita nin karagdagan na economic activities bilang parte po kan pagbangon kan ekonomiya niya to na pinadapa kan halos 3 taon na matinding COVID-19 pandemic. So ano nga yung pag-istorya niya to ngunya na pagkahapon? So igwa na kita ni 22 minutos, makalihis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Halat mo na ha. Ay, halo si Kudi, masira mo ng buhay ni Kudi. Tranquilong maray. Nasa pensive mode si Kudi. Ano daw biga para isip kay niyo? May naghapot sa kuya kasuhapon, manungod po sa tulong numero. Ano nang numero ini? Yung 1041. Ano nga na napod kang sa waiting? Kurulatibo yan. So tulo ba ang pigtatayaan mo? Ngaya 10, ngaya 20 pesos. 4, 20 pesos. 1, 20 pesos. Tulong numero, tuluan sa imong pigtatayaan. Ano napod nga ni kaan? Ang pinaka-ultimo bagatabi na naging kontrobersyal na numero kayo ito. Naramdaman mo ito, Kuya Nemso, sa Pepsi? So, kikit-kitan mo baga so takop kang sa laog kang sa takop kang Pepsi? Naagulpi baga kikababaya duman sa Pepsi? Tadakulonon ang guminana. Pirang milyones ito, hundreds of millions so inabunarang kan Pepsi. Nakaabot baga ito sa korte, di ba? May nagreklamo. Anong numero ito? Garo 134 garo ito? Pepsi 134 o 431? Arog kan baga so nangyari kay itong mga panahon. Kang nagkaigwa ni na garo promo yung sarong soft drinks, kinaranan ko na pala. Sabi na pabayadong kita digdiyo. Yung sarong soft drinks na ito nabanggit ka sa bago, nagkaigwa ni promo na pag nakuha mo itong numerong ito, igwa ka ki 1 million ka dito ang kada saro. Uyo kung magaro, kung nasasala garo na maabot sa 80,000 ka dito, so parehas na Tiyo, bawal tabi mag-abo sa laog. Dakulunong sa binayadan kang Pepsi. Ngunyan, iyan po natulong numero iyan. Sabi ko duman sa nagapot sa kuya, nga ko, ang pinakamaray ka yan, iyon na tao-tao doon. Kasi ang Korte Suprema, pag igwa yan kay landmark decision na pinapaluwas, ang nagpapahayag ka yan, so spokesperson baga, nasa man na abogado, dahil man pati yung pigluluwas sa Facebook o dyan sa social media, sa social media platform. Dahil ang pigluluwas dyan, ang primerong gigibukan ni informaran sa mga envuelto.
diyan sa kasong iyan. Ha? Tauyugon mo yan. Aapoton sa bilto sa kaso. Dahil nakaisi. Diba? So, halato na sana. Ngunyan, kung na mas magayong gate kayan, Kuya Names, tayaan na sana yun doon sa waiting. Oy, happy birthday pala kay board member Ray Bragais. Kan Tabaco City. Board member siya kan First District of Albay. Happy birthday po sa imo, BM Ray. Sana po maging maugmaan sa imong kumpleanyong unyan aldaw. Siringmanan sa tuya pong greetings o shout out. Sabi ka mga millennials sa mga miyembros ka na Philippine Councilors League Albay Chapter. Sa panginot po kan sa muya pong presidente, si board member Honorable Juan Miguel Kungkung Salceda, si ringman kan Vice President na si Honorable Councilor Lau Beltran, kan sanggunian pan lungsod kan siyudad ni Legazpi. Kay Councilor Toto Alvarado, dyan tabi sa Bakake Albay, si ringman kay Councilor Father Noli Alparse, kan sanggunian bayan kan Bakakay, maray na hapon po. Ano daw Kuya Melkong totoo ini yung informasyon na ini yun? Nasuto na bagang inner core kan kinaban? So yan bagang bula-bula dyan sa laog kan kinaban? So bula-bula dyan na mainiton na naglalataw-lataw sa mainit man na tunaw na mga tunaw bagang mga lansang. Ini pong pigaapod na hot iron ball na kadakulaan da ka ini garuso planetang Pluto. Sabi da tabi kan mga sintista garong ngayon naririparo me na puon pa kan taon, anong taon ito na nariparo da tabi kan mga ini garo nasa early 1970s da tabi, garo nagduduwa-duwa na sindan, nagaro nga niya pasalungat ng talibong, kay iniong iron hot bowl na inio, nayaong po dyan sa kairaruman ka na earth, na maabot da tabi sa 5,000 kilometros pa irarum o 3,000 sanggatos na milya below the surface we live on. Sabi ninda garo da inio planet within a planet, nagtatalibong da inio, nagsusuag duman sa talibong kan kinaban. Ang kinaban baga Kuya Name, sabi duman sa pigadalan niya to sa science, nagtatalibong baga di ba ko? Tayo ko di ki axis garo trumpok. Dahil ko lang aram ko na ang talibong kan ipasiring sa tuo upawala. Ang talibong kang kinaban. Basta na riparo da tabi kan mga siyentista na kung ang kinaba nagtatalibong pasiring sa tuo, ini da tabi na hot iron ball na inio, bula, pasiring sa wala ang talibong. Garo pigko kontra, so direksyon ka na talibong kang kinaban, pigko kontra ka ini. So ini po na bana-bana na ini mga tugang, nakalag ini sa bagong research manungod po digdi sa inner course movement na ini kaya nagaro bulang iyan dyan na nagbabaga sa tahaw kan kinaban sa irarom. Nakabugtak ini, nakapublisar ini sa journal na Nature Geoscience. Asin ini databi, pinag-adala ninda
So, nangyaring mga seismic waves, hali po duman sa mga sunod-sunod na paglinog sa laog nin 60 taon. Front of me, don't take it from me. I could be everything. Sigun po sa mga siyentista na nag-adal ka ini o dumampo sa Peking University kang China, pigsabi na nariparo databi ininda na iniong bula-bulang inina nga sa tao kan kinaaban. Halos databi puminundo mag-ikot ka na taon 2009 and then turned in an opposite direction. Uyugun mo Tapos nagtutubo databi na ini databing bula-bulang ining nagbabagang metal. Garo databi ini swing na habang nagtatalibong, garo da ini o swing na nagkikitay-kitay. Uyugun mo So yun na siguro ini ano nga ran ka ini? Rasunda kan mga variations na nangyayari digdi sa kinaaban na kung minsan naganggalas kita natadong arog na kainingan sa tuya ngayang klima, arog na kainingan sa tuya ngayang garo ngaya baga ngaya bako ng tultul ang dalagang kang kinaaban o ang tariri kang kinaaban. Pigsasautan nga ni baga dahil daduman sa dakulao na dam sa China, kaya ngaya kuninibad, kibad na da, kimay na daan kinaaban. Dahil duman sa pagparatipon kan tubig na pigasagop duman sa dakulao na pinakadakulang dam sa bilog na kinaaban na nayaon duman po sa China. Dapat siguro padagos pang pagkadala ni ini o tangani pong maaraman niya to ang katotohanan na konsaro ini sa mga factors kung nga kadakol na pong pagbabago ang nangyayari po digdi sa kinaaban. O iguana kita nin 32 minutos makalis na po ang alas 4. Mabalik kami pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex Cited Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. Okay, balik na kita digdi sa ikadawang parte kan sa tuya pong programang 2D sa GB ngayon pong Webes. Of melodies pure and true, saying, this is our message to you. Singing, don't worry about a thing.
Okay, ano nga yan mainit na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal? Ansaro dyan bagatabi, Kuya Nems, itong pignarana na, mayor na suspetsado o mastermind sa pagkagadaan kay itong magayon na negosyanting babae. Dumampo sa Davao City. Binadilbaga. Magayon, aki pa. So, pignaranan po na an mastermind da atabi kay to pamayo ka na Presidential Security Group sa rupong Brigadier General kan Philippine Army kan panahon po ni Presidente Digong iyo po ang pamayo kan PSG asin nagkapira pito garo itong soldados kuminanta yung triggerman na sa rupong korporal. So, mga elementos po kan Philippine Army ang gabos po na suspitsado. Ang sabi kang PNP, kuanda, Kuya Nems, crime of passion. Dahil ko aram kung sintonado subusis kan nagkakanta kang passion o ano. Tadumanda atabi, sabi kang NBI, mga electronic evidences. Buot sabi yun, nagkakuro ang mga entries dumampo sa cellphone kan biktima, siring man sa laptop, asin kinumpirmar kan mga haranida tabing kamidbid kan biktima na talagang may relasyon general, yung mastermind, sa kayong biktima. And natuntun tabi ang mga suspitsados dahil po duman sa CCTV. Kaya ang CCTV, dakula man talaga ang tabang, dakula man ang tabang kan CCTV. Lalong-lalo na kung ang mga investigador, mahigos. Tama yung mga investigador man na mga borudo. Igwa nga ning nakaabot sa kuyang bareta mga tugang na biktima iyo ang pigagadan kan investigador nin lead duman sa kaso. Ay, Diyos mio, kung araw ka nan sa tuyang mga investigador adi. Dismiss na nga yan. I-withdraw mo na nga yan sa imong complaint nga. Taday ka man yan nagtao kilid. Tuyugon mo. Dapat sa imo Ghostbuster, bakong criminal investigator. If you're seeing things running through your head, who can you call? Ghostbusters! An invisible man sleeping in your bed. Ang sarap pa po na mainit na issue, ini pong smuggling of agricultural commodities and products. Taka nakaagi pong Lunes, gaya dito, nagkaigwa po ni committee hearing or meeting on Ways and House Ways and Means Committee na pinamamayuhan po ni Congressman Joey Sarti Salceda kan 2nd District of Albay. Ini po sarong inquiry into the smuggling of basic commodities and tobacco. Siyempre, concern po dyan ang congressman niya to digdi sa 2nd District of Albay because as Ways and Means chairperson o chairman, trabaho niya po na mag-tinos o magpalataw ni na pinansya o fondo tangani pong gamiton sa manlain-lain na mga programas, proyektos, asin aktibidades kan sa tuya pong national government. And kung araw ka yan, na dahil man po nagbabarayad kan dapat nabayadan dyan sa Customs Bureau o sa BIR, sa paagi po nin pag-smuggle nin mga produkto, agricultural man yan o industrial, dakulaon po yan na kidar o bawas sa koleksyon, sa target na koleksyon kan sa tuya pong gobyerno
pag-abot po sa buwis. Kung kabrot kita sa buwis, buot sabihin kaan, ang apektado kayan po ang mga serbisyo sosyal kan gobyerno. When it comes to your dough, unless you just want some more, I think you better call. So maliban pa po kan pag-smuggle kan mga agricultural products, napatunayan man tabi duman na nagkakaigwaman ni na undervaluation. Undervaluation. Pag sinabi mong undervaluation, kakarampot lang. Harayoon ang kantidad duman sa assessed na tax na dapat bayadan. So maabot databi sa based on publicly available data and deriving from applicable tariff rates based on trade reports by exporting countries, ang Pilipinas databi could be losing 4.99 billion in duties from declared arrivals alone. Di sanadi, di iton. O di iton lang ang nakukulikta. So, duman po sa pagkaigwan ni committee hearing or meeting kan Lunes, yaon duman ang Department of Agriculture, yaon duman ang Tariff Commission, yaon duman ang ano pa ito, dakol na mga ahensyas di gobyerno. And duman niya ito nahiling na may kanya-kanya pala na ano nga rin kayo ni teritoryo ang manlain-lain na mga opisina ni gobyerno o mga departments or mga agencies. Pag-abot po kung paano ang pagtatarninda kan mga produktong naglalaog po digdi sa Pilipinas. Halimbawa kung in raw form ang mga agricultural products na i-import niya to involto Department of Agriculture. Pero pag manufactured na po yan na nag-abot sa Pilipinas, sa mga puertos kang Pilipinas, DTI. And medyo masalimuo talaga, no? Sa tuya po mga ordinaryong namamanwaan, garumahapot kita natataday na lang minaigwa kisaro sa nang ano nga ran kay ni ahensya na iyo po ang magmamangno kan pagbayad kan tariffs o buwis pag ang produktong inaangkat hali sa ibang nasyon minalaog po sa Pilipinas. Ngaya pag no karni, Department of Agriculture. Pag so karni da atabi ilinaog na sa lata, and for for retail, DTI na. Uyugon mo. Yan siguro ang gustong aramon ka na committee hearing, yung mga sabi nga ni Kaan, yung mga gray areas. Pag-abot dyan sa agricultural smuggling kan mga agricultural products, yan siguro ang gustong isimplify. Mala nga ni ang pag-import kang asin, 93% kan sa tuya pong kinukonsumong asin imported. Waka nga. Sabi nga ni anyari, palibot kita kidagat, nag-import kita ki asin. An makangalas pa kayo ni mga tugang, may programa pala ng sa tuyang gobyerno duman sa pigaapod na pag-iodize nin asin. Pag-iodize nin asin, may batas na dapat ang asin sa merkado iodized. Pero dahil man pigturuan sa mga para gibonin asin ng mga Pilipino kung paano pag-iodize. Uyugon mo nun sa roda ang lugar na kung saan nag-iodize ki asin sa Pilipinas, Kuya Names. Ara mo kung saan? Sa Kalinga, Apayaw, para mang kidagat. Uyugon mo Sabi ba ni Senador Cynthia Villar, ala pa daw yung kunhainan sa masabulod.
sa kadlagan kung sa'yo nagigibo ki iodized na asin, uyugon mo 93% kan asin sa Pilipinas imported. So ini pong nangyari sa tuya na nagwara-wara sa sibuyas, sa roda tabi ini sa mga manifestation na talagang may depekto ang policy pag-abot po dyan sa mga agricultural products. O ngunyan, ang latest po kayan Kuya Names, ninarana na sa mga smugglers kaya niyong sibuyas asin iba pang mga agricultural products, kasabay na po ang sigarilyo. Kasabay sigarilyo. Bata so, dati bagang pula bagang kaha, ang smuggle da kayan, mas mapulahon. Pero ang namit da, garo so pinaalang na dahon kang tapayas. So, ninarana na po, kansaro man na kongresista, Horacio, sinsuwat gayon. Garo sinsuwat ito. Ninarana na po sa mga believed to be mga smugglers nin agricultural products, lalo na po ang sibuyas. And mostly Chinese. Anong yung sabi ko lang Chinese? Wala kaming mga asawa at nobya, hindi pa rin naman kami. Ngunyan, nginaranan niya dito. Tayo na po, nga tapig ngaranan mo ngayon na mga suspitsado pa man sa na yan. Tama man. May punto. Nginaranan ko ngaya, tangani ngayang magdumansinda ngayon sa committee hearing, simbago ninda ang saot sa indaan akusasyon na sindaan mga smugglers. Tawan nga sinda kitsansa na i-clear ang sa indang mga sadiri. Ang problema nga tabi nga kay niyo ang mga ngaranday niyong Kuya Names, paulit-ulit na nagluluwa sa mga investigasyon about agricultural smuggling or smuggling of agricultural products, mga tsekwa. Lalo naman mga katawan ay kumigilid. Kaming lahat ay binata pa naman. Wala kaming mga asawa at nobya. Kung mangyayari po na mag-aparisir ining mga incheck na ni duman sa House Committee hearing, Mahilig kami sa magaganda. Katawanan at garo madudublisin data, pinag-iinita naman kan sa tuya pong nagkapirang mga lawmakers, ang mga pugo, ining offshore gaming operation, mostly mga Chinese man, puga da tabi yan in, kidnapping, gaabidaan na criminality, dahil dyan sa operasyon kang pugo. Maray pagayod, gibu na sa nilang tugo. Aramin do kung sisay si Pugo, saka si Tugo, mga komedyante ang mga panahon, mga kalbo, si Pugo and Tugo. Yan, mga kurukeribanan sa pelikula ni Dulce and Panchito. O yan. O imbis na Pugo, balon ta naman ang Tugo. So yan po investigasyon na yan po manungod sa pag-smuggle nin mga agricultural products. Nasa tamang direksyon po yan kasi apwera ka na nawawaran po nin substantial amount or income ang Pilipinas dahil po sa undervalued na pinagbabarayadan niya sa customs sa sinibapang mga tariffs. Apektado man kayan ang mga lokal na mga parauman niya to. Diba? Kasi alimbawa araw kayo ninyo niya na nasa peak na kan pag-ani kan sibuyas, malaog na naman so imported na sibuyas, di magkakarlapa na naman so produkto kan sa tuya pong mga paraoma. Naramduman nindo dyan sa dyan sa Mindoro kan nakaaging taon, may nagsuriside nga ni baga.
na mga paraoma ka na sibulyas dahil grabe sa utang ninda na dahil mababayadan because buminagsak sa presyo kan sa indang produkto ninhuli sa pagbaha kan mga smuggled and imported na sibulyas. O ngunyan, nagaani sa mga paraoma niya to nin sibulyas, maabot na naman sa mga imported na sibulyas. Anong mangyari kayan? Dahil na naman si Dapog makukuanin ninapod kayan sa cold storage facilities. So pigakagan magapo kan mga agricultural product nga hindi tulos malapa. Para una naman kay iniong mga imported na iniong sibulyas. Di doang bagay lang po ang mangyayari duman sa mga lokal na mga paraoma niya to nin sibulyas. Primero, ipabakal ninda nin hababaan kantidad. Wala nga ni ka nag-aabot sa 700 pesos kada kilo. Iyan palang binakalan duman sa mga paraoma nasa 8 hanggang 15 pesos lang ang kilo. Imagine nindo yan. Dahil ka mo nagsasawa sa kwarta. Ingon niya naman, maarabot na naman so, sabi, first week gayud kang February, o sa sarong simana, maarabot na naman so imported na sibulyas habang nagaani. Kisibulyas so mga lokal na mga paraoma. O paano nakaan? Madumang ka sa sarong cold storage, pwede nga pakilaw tabi kaya niyong sa kuyang 10 toniladang sibulyas. Tabig babarat niya kami. Gusto na sa nang agadon. Masabi sumay sa diri kan cold storage. Pasensya na po nga kasi binayada na ini yung in advance. Kaya ning kumpanyang ini. Na sibulyas man ang produkto hali sa abroad. Diyos mio, perdona. Trabaho ta ini. Kaya kayo po naging magkaigo talaga ki full-fledged na Secretary of Agriculture tagaro dahil inaaram ni Presidente Bongbong Marcos kung ano ang tunay nangyayari sa ground level. Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino. I don't want him, couldn't stand him, he was no good so. Maray pa kayo ni adalan ta adan itanom kan mga Pilipino sardinas. He was Magtanom na kita nin sardinas pag baribiyon tanin tawyo maluwas ginisang sardinas. Sana magbunga po ini yung committee hearing na ini sa House of Representatives. Tangani po maprotehiran man ang mga lokal niya tong mga agri-producers. O pag-alay sa sibulyas, ganyan ang problema na naman, bunay. Uyugun mo an. Ano daw ang masunod? Talong. Kaya itong panahon. So, makusugo na bagyo. Ang kato sa pili. Dumang kami sa pili kay itong nag-star. Mala, so sarong lado kan sa muyang harong. Tinalsikan kan bagyo. Maringan ito, naka-evacuate na kami. Ano kang kuya nins pagkaaga, bakal kami ki gulayon duman sa Odang Kampili. At that time, siguro mga 1987 garo ito. So kilo kan talong 80 pesos. Kunda yung bagyo, garo na sa 15 sana. Garo ka baga maglapiga duman sa madugio na sa Odan. Ingon yan, gurano na. Kurano, marahalon tabi ang presyo kan mga gulayon diyan sa saudan. Pero pag magdumang ka sa sa pigatanuman, halos aragadong da sana sa presyo nga. Nako. Kaya pag kay gwapo nin krisis, anti tamaan tulos lugod, nin tagutom, so mga paratanom nin kakanon, yung masabutan ang pangyaring ni sa Pilipinas, adi? Kung sisay pa so nag-produsir ning kakanon, pag may krisis, iyo ang narurutuyan. Sabi kanin chick, something long. O something wrong da. Ara mo istorya kaan? Kuya Names? So, sarong inchik na nag-migrate sa Amerika. Ngunya, pagabot duman, nagi siyang garuboy sa sarong restaurant na sa diriki Amerikano.
Kunyan, itong inchik na ito, common sa mga inchik baga. So, yan na very thrifty sinda. They value ining sintimo. Kumbaga, nagparatipon siya kan susildo niya baga. Sige, sutipon niya. Maala ang nangyari, nabakal niya sa restaurant, napigtatrabawan niya, uminagom naman siya. Nakaagom siya Amerikana. Di, siyempre, pag nag-agom na, maaki. Ganyan, kan pag-aki kan agom niyang Amerikana, dinagduman siya sa ospital. Pagkailing niya duman kan aki sa duman sa nursery, nakasuruyaw daw sa inchiki. Waka nga! Waka nga! Sabi na kaninchik, I am a Chinese. When I plant pechay, pechay glow. Pag nagtatanong daw siya pechay, pechay man ang nagbubunga. When I plant eggplant, eggplant glow. Sabi na, I am a Chinese, American glow, something long. Nailong niya sa akin niya, may tunon. Inchik ngaya ako nagtanong natangit Amerikano na buhay. Something long. Oy, dyan palang tabi sa Ginubatan Albay. Maray na pong tabi sa imo, Honorable Caloy Flores. Former Councilor Caloy Flores, siringman kay Mayor Chino Garcia. Dyan palang sa Ginubatan mga tugang, discovery sinda ni na maabot sa 38 darakula asin sa radit na kuweba. And base di po sa retrato na iling ko, mga magayunon ang mga stalactites and stalagmites sa laog kan kuwebang ini. Saan na po sa pagka-discovery ka, hindi po abusuhon. Aram niya itong padagos ng mga kuweba, sensitibo ining lugar. Maray garo kayo ni magpasiring dyan sa ining tourism exploration team kang Ginubatan. Makipag-coordinate po dyan sa Department of Tourism Region 5 kay Director RB Aguas para magkaigwanin assessment. Tangani po na magiyahan kita kung paano ang pangataman and management kay ni po mga kuwebang ini. Sabi ko nga ni, mga sensitive na maray ang mga kuwebang ini. So mga naghahanap tabi ng trabaho, tibaad ko nigwa kaning nakapost dyan sa DNR Regional Office number 5. So mga bukas na posisyon po duman sa DNR Penro Camarines Norte. Pira ini, 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pong posisyon. Dosing items na may kadakol ng mga posisyon. Halimbawa, 28 Forest Protection Officers, 18 Forest Extension Officers, 1 Legal Assistant 2, 6 PAMU staff, 12 Park Rangers, 6 Administrative Assistants, 3 Finance Aides, 1 Record Staff, 1 Financial Analyst, 1 Data Management Officer, 2 Blue Guards, and 3 Janitors. Trabaho. Magpasiring po kamo dyan sa DNR, dyan po sa Rawis. O kung bako manduman mismo sa DNR Penro Diet Camarines Norte.
Bueno, inabot na kita kan sa tuya pong paramientras na pamamaaram digdi po sa programang 2D sa GB ngayon pong Webes. Sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kani kaduang distrito Canalbay. Sa ngaran ni Kuya Nem sa control. Ini po si Councilor Noong Dawal Kaman ito Albay nagsasabing mapasatuya ang bendisyon kan mahal na Diyos. Paaram, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Webes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.